¿Esto llaman fusil? Es un palo con herrumbre, dijo el capitán, riéndose mientras medía con el sable el cañón torcido de un arma campesina. Sus hombres se carcajearon. Son chusma con machetes, sin disciplina, sin pan ni agua para aguantar una jornada. Escupió al suelo seco y pateó un jarro vacío, como si también fuera basura. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlo sangrar. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. En el borde del llano, detrás de un tapial manchado de cal, manos callosas ajustaban cartuchos de tela y cuchillos envueltos en cuero. Respiraciones contenidas. Madera áspera bajo la palma, metal frío pegado a la piel. No había gritos, no había desfile. Solo ojos fijos, nudillos blancos sujetando una bandera improvisada. Había sed en el aire y un plan sencillo: negarles agua, pan y descanso hasta quebrarles el orgullo. El polvo de la vereda se pegaba a la lengua. A lo lejos, las mulas reales crujían bajo barriles marcados con hierro caliente. Creían que su columna podía cruzar sin interrupciones, que el campo mexicano era una página en blanco. Llevaban meses diciendo que México se iba a doblar, que bastaba con una orden y todo se abriría. Venían de escuchar salvas de honor y repiques de metrópoli y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo. En la barranca, un tubo feo atornillado a un fusil viejo esperaba el primer reflejo de una hebilla. Una cuerda tensa conectaba dos nogales chamuscados. Al otro lado, un niño sostenía la respiración junto a un cántaro lleno de piedras. El calor apretaba. A cada paso del invasor crujía el cuero, chirriaban los carros. El agua que despreciaron por la mañana ya no existía para ellos. La primera carreta de harina serpenteó hasta la curva, desprotegida por una bravuconada. Ni un alma nos planta cara en estos caminos. La frase se perdió entre magueyes cuando la cuerda se soltó y la madera crujió como hueso. El eje se hundió, el barril reventó y el trigo cayó como cascada en el barranco, inútil y brillante, cubierto de tierra. El retumbar de un petardo minero, enterrado en el talud, hizo temblar los dientes. El humo quemaba los ojos. Por un segundo hubo silencio. Luego de las piedras salieron los disparos cortos, secos, como puñetazos en la garganta. Los muleros gritaron. Las mulas se echaron hacia atrás, abriendo su panza al acero. Las manos mexicanas no temblaron. Disparo, avance 2 pasos, machete en diagonal, y el silencio de nuevo. Con el primer choque, el capitán perdió el gesto fácil. Apretó la mandíbula, olió a pólvora estancada y a cuero quemado. «¡Formen, formen!», gritó, pero el viento devolvió su voz rota. Un cabo insistía. «Son bandidos». No eran bandidos, eran mineros con pólvora en las uñas, campesinos con tierra en las botas, arrieros que conocían cada trazo de la sierra. En la huerta cercana, mujeres cubrieron las acequias con tablas y barro para llevar la poca agua hacia adentro del pueblo. Se escuchó el golpe de una campana, sin ritmo festivo, solo un aviso seco. Ya están aquí. La sed se volvió un personaje. Los realistas miraron sus cantimploras y encontraron eco. El pan pedido con monedas se convirtió en masa escondida bajo el metate, amasada a oscuras, mientras afuera alguien sostenía una mira. Esas columnas reales venían de cruzar mar y templos, convencidas de que el reglamento abría puertas. En el papel eran invencibles. En la tierra, el papel se volvía pulpa bajo la lluvia. La guerra aquí no era formación en línea, sino la sierra cerrándose como puño. Los insurgentes sabían cuándo no disparar. Dejaban avanzar a los cascos hasta el pedregal, hasta que el hierro de los caballos lloraba contra la roca. Sabían cuándo desaparecer,
dejando solo huellas falsas que llevaban a pozos secos. «Vienen con bandera, se irán con sed», murmuró un viejo carbonero mientras ajustaba un cordel. En la noche, en vez de trompeta, sonó el graznido de un cuervo y un susurro recorrió las paredes. No habrá agua para ellos, no habrá descanso hoy. A medianoche, el campamento español olía a lona mojada por el rocío y a frustración. Encendieron hogueras grandes, esperando ahuyentar sombras. Las hogueras solo marcaron el blanco. Desde la arboleda tronó una descarga corta y certera, que cercenó la punta de una bandera y rompió una risotada. El humo bajó como manto. En las tiendas, los oficiales intentaron repartir galleta dura. La harina estaba húmeda, arruinada por el primer ataque. Un soldado trató de masticar y escupió barro con trigo. «Mañana comeremos en la iglesia», aventuró uno. La iglesia tenía las puertas atrancadas con vigas negras y olor a madera chamuscada. Dentro, los campesinos escuchaban sin pestañear, dedos en la culata, espalda pegada al retablo frío, respirando por la nariz para no delatarse con el vapor. Por la mañana, el sol golpeó sin compasión. La columna intentó moverse hacia el río cercano. Encontró un cauce de piedras con algún charco turbio guardado por jaras y espinas. Un caballo olió el borde y retrocedió, inquieto por el aroma metálico de la trampa. «Adelante», ordenó el oficial, pero su voz ya no imponía. Del otro lado del cauce, detrás de costales de carbón, un muchacho dormitó con el dedo en el gatillo. Cuando el oficial puso el pie en el primer charco, un estampido bajo el agua lo derribó. El líquido se tiñó de oscuro. El resto, sin agua, sin pan y sin descanso, titubeó. Era un país desconocido para ellos, pero no para los que lo defendían. Ellos sabían dónde la sombra se hace más larga y dónde el sonido viaja más lejos. En otra línea del camino real, un convoy de pan y sal seguía pensando en la ruta larga como si fuera paseo. «Ningún indio nos reviste de hambre», se soltó un sargento. Esa frase se cortó con la misma precisión con la que se cortan las pencas de maguey. Un grupo de jinetes bajó sin ruido, los sombreros pegados a la cabeza, los ojos como cuchillos. El primer disparo no buscó matar, sino romper la vara del estandarte. La tela cayó al barro. El segundo buscó el yugo de la mula que arrastraba el carro de pan. Se partió. El pan se desparramó, y cuando un realista se tiró de bruces, con el hambre mordiéndole la espalda, una bota mexicana lo empujó lejos. «No hay pan para invasores», dijo una voz ronca. Lo que había era polvo y respiraciones duras. Detrás del muro de una hacienda en ruinas, los mineros sacaron de una caja un pedazo de mecha impregnada de sebo. El olor era fuerte, pegajoso, se quedaba en la garganta. Calcularon con ojos de oficio un derrumbe pequeño, suficiente para bloquear el paso, no para enterrar la vereda. «Que les dure el desfilar», murmuró uno, y prendió la mecha con una brasa. El run run de la pólvora corrió por el subsuelo como un animal pequeño. Cuando el estruendo sacudió la cal, la nube de polvo dejó a la columna tosiendo y ciega. Un oficial sacudió su capa y ya no tenía botones. La detonación trajo silencio de respetos antiguos. Esos hombres sabían usar la tierra como martillo, y cada golpe negaba otra hora de sueño al invasor. El capitán ordenó marchas forzadas, buscando salir de esa garganta hostil. «Se acabó el juego», dijo. «Vamos al pueblo y tomamos lo nuestro». Lo que encontró en la plaza fue otra cosa. Ventanas clausuradas, puertas reforzadas con maderos oscuros, un olor a humo que salía por rendijas. En el centro, la fuente estaba vacía, su fondo cubierto de ceniza para que no la pudieran limpiar. En el empedrado, marcas de suela vieja, de huarache. Los mexicanos se movían como si el suelo les hablara. Ellos sí bebían,
Juntaban agua de lluvia en mantas estiradas entre patios, la pasaban por tela y la escondían debajo de camas. Afuera, la tropa real mordió sus pellejos de agua como si fueran enemigos. Una tarde, intentaron comprar descanso con monedas. Pago triple por una cama, ofreció un oficial a un arriero. El arriero miró las monedas como si fueran clavos y respondió con calma: aquí el descanso se paga con respeto, y eso no traen. La frase cayó pesada. Los realistas se quedaron en pie, de guardia, esperando una noche tranquila. La noche trajo ruidos viejos, coyotes a lo lejos, el arrastre de una cadena disfrazando pasos, un metal que rozaba piedra. Las sombras se movieron como si tuvieran prisa. A cada intento de cerrar ojos, un disparo breve los devolvía a la vigilia. Al amanecer, tenían los párpados hinchados, los nervios triturados, y seguían sin agua ni pan. En la loma de al lado, un grupo de muchachos afiló machetes contra la orilla de un bejuco duro. El sonido era rasposo, persistente. Uno de ellos, con las manos llenas de ampollas, no retrocedió. La piel reventada ardía, pero la mirada no se movía del camino. Detrás, un viejo colocó un santo chiquito en la hendidura de una roca. No era superstición, era memoria de familia sosteniendo. Bajaron en línea, pegados a los troncos de los mezquites. El primer contacto fue cuerpo a cuerpo, bayoneta contra hoja ancha. El choque sonó como metal en yunque. La sangre salpicó una penca gruesa de maguey, mezclándose con la savia blanca que goteaba. El invasor retrocedió 2 pasos. Ya no se reía. Para romper la red, los realistas ordenaron explorar 3 cañadas a la vez. No pueden estar en todas, dijo un teniente con botas limpias. Estaban en las 3. En una, les dejaron cruzar un arroyito seco y activaron una trampa de piedras. Apenas un susto, lo justo para romperles el orden. En otra, un viejo encendió pasto húmedo para crear humo sin fuego, una cortina espesa que olía a verde quemado. En la tercera, un grupo de mujeres tiró granos de maíz en un sendero falso que conducía a una nopalera densa. Los realistas siguieron las huellas de gallina como si fueran mapa. Llegaron al fondo y se encontraron rodeados de espinas y silencio. La risa de la víspera se volvió un carraspeo seco. Mientras tanto, en la misión abandonada del cerro, un campanario agrietado sirvió de puesto de observación. Un cadete mestizo, con uniforme remendado, apoyó el antebrazo en la piedra caliente y contó los cascos que subían. Sus labios estaban partidos, pero su voz al bajar era firme. Columna al norte, poca agua, carga pesada. Con ese dato simple, los jinetes mexicanos se movieron como si fueran cuerdas tensas, soltadas de golpe. Bajaron por una vereda que solo se ve desde adentro. Los cuerpos erguidos, la rienda corta, las sillas de cuero chirriando. No gritaron. Cuando aparecieron a la vista, ya estaban encima. El primer sable español se encontró con un garrote pulido por años de manos. El choque duró lo que un relámpago y dejó la calma tensa de antes de la lluvia. Corrieron rumores de refuerzos desde la costa. Un pronto que se estiraba como hilo muerto. Para llegar, tenían que cruzar desfiladeros nombrados por abuelos. Allí no se gritaba el nombre del cerro, se susurraba por respeto. Las mulas que traían cañones resbalaron al borde y las ruedas marcaron la roca. Los arrieros reales sudaron sal y miedo. En un recodo les aguardaba una cortina de ramas. Parecía verde. Estaba sostenida por alambres recuperados de una cerca. Cuando la primera rueda la tocó, la cortina se cerró como trampa de boca. Los mexicanos, escondidos atrás, alaron y el carro se inclinó. Las dotaciones cayeron sobre costales de grava que masticaba huesos. Los gritos se perdieron río abajo, en un hilo de agua que no era para ellos. La estrategia de negar agua mostró su filo más cruel
en la sabana chata. Un sol plano que aplastaba hasta el pensamiento. Los realistas caminaban con lengua de corcho. La sal se cuarteaba en la piel como escama. Cada cantimplora se volvió reliquia inútil. Pidieron tregua para beber. Lo único que recibieron fue una sombra que se movía un poco más allá y desaparecía. Los mexicanos caminaban con jarritos pequeños colgados al pecho, envueltos en tela mojada. Bebían un sorbo y lo repartían a los que seguían. Nadie soltó la bandera. El olor a sudor y cuero dominó la tarde, y a ratos el aire llevaba el aroma agrio de un caballo muerto que aún servía de muro. La desesperación volvió torpe el paso de los invasores. Para romper la sed, los realistas intentaron cavar un pozo. Golpearon la tierra con hierro, confiados en la fortaleza del brazo y la voluntad. La pala sonó a pedernal. Nada. Siguieron, y bajo una capa de tierra floja, hallaron madera. Sonrieron. Un pozo, al fin. Levantaron la tapa y la cara del primero se llenó de humo. No era agua lo que guardaba ese hueco, era hiel, brasas enterradas en ceniza, listas para asfixiar a quien buscara alivio. Atrás, los mexicanos atendían a un herido con trapos limpios y maíz tostado. El muchacho mordía la tela para no gritar. Un viejo le pasaba la mano en la frente, dedos firmes. «Aguanta, muchacho». Nadie retrocedía. La noche cayó con el sonido de gusanos en madera y botas que tropezaban. Cansados de perseguir sombras, los oficiales ordenaron incendiar un caserío. Creyeron que el fuego domaría. No sabían que aquí el fuego también obedece a quien lo entiende. Cuando las llamas comenzaron a lamer paredes, los mexicanos ya habían despejado granos y agua hacia cuevas detrás del cerro. Lo que quedó fue humo inútil y paredes negras con cruz marcada con carbón. De la negrura salieron 3 tiros, sin furia, con precisión. Uno cortó el cordón de un tambor, otro apagó una lámpara con su estallido. El tercero pegó en la culata de un fusil, volviéndolo astilla. Esa noche, los invasores durmieron sobre suelo caliente, con la espalda pendiente de otra chispa. El descanso nunca llegó. El odio se les secó en el paladar. En el siguiente pueblo, el rumor corrió más rápido que las botas. Un cura viejo recomendó calma y escondió el vino. Las campanas dieron 3 toques y se callaron. Las puertas se reforzaron con camas volteadas. Por los patios corrían niños con cántaros pequeños, cubiertos con trapos para que el sol no los delatara. En la entrada, una cadena cruzaba de poste a poste, con trozos de metal colgando que sonaban con cualquier roce. La columna entró esperando mercado y descanso. Encontró silencio. El eco de sus propias pisadas fue el prólogo a un bautizo de vergüenza. Disparos desde un agujero de abeja en una pared de adobe. Un cuchillo que asomó y se fue. «Salgan, cobardes», gritó uno. La pared respondió con polvo en su cara cuando le pegó una bala. Con los días, la arrogancia se volvió superstición. Empezaron a atar amuletos a los morrales, a hablar de duendes y brujas que les desviaban caminos. No eran duendes. Eran arrieros que confundían rastros y borraban huellas con ramas. Eran mujeres que cantaban en voz baja para pasar mensajes, un mismo verso repetido con una sílaba distinta que decía en qué barranca esperar. Un mozo dejó bajo una piedra lisa un pedazo de tela roja. Significaba agua lejana. Un trapo azul quería decir, viene caballería por el sur. El enemigo caminaba entre señales sin lenguaje. Nosotros entendíamos hasta el color del polvo. Cada día sin pan les pesaba en los huesos. Cada noche sin dormir les doblaba la voluntad como vara verde. Para demostrar fuerza, en una mañana clara alinearon cañones frente a una loma pelada. «La borramos del mapa», dijo un artillero con acento de puerto. Dispararon. La loma se cubrió de humo,
y gritos de mando. Al bajar el penacho, la loma seguía ahí, intacta, como si se hubiera burlado, porque la fortificación no estaba en la loma, sino detrás, en un hueco al que solo se entra agachado, cubierto con cactus. Los cañones dejaron su voz ronca en el valle. Las mulas, ateridas, se movían inquietas. Aprovechando el estruendo, un grupo cruzó el asa del cerro y cortó cuerdas de pertrechos. Las cajas cayeron como fruta madura. Se perdieron en manos hambrientas que sabían qué guardar y qué echar al barranco. La pólvora enemiga sirvió para alimentar nuestras mechas. Hubo un día en que el viento sopló del norte y trajo olor a mar, recordatorio de la metrópoli lejana. Ellos miraron hacia ese horizonte que ya no los obedecía. Aquí mandaba otro ritmo. Un pelotón intentó rezar en voz alta, por costumbre. Sus palabras se quebraron con un aullido de perro y un golpe de tabla en el portón. No era burla, era aviso. Aquí la fe no se usa para asustar. Por el costado, un grupo de jinetes mexicanos dejó piezas de pan duro en el camino, cubiertas de ceniza. Tentación y trampa. Cuando un soldado se agachó, un lazo le atrapó el brazo. En 2 tirones estaba lejos de su columna, sin gritar, boca abajo en tierra que olía a hierro. No hubo remate aparatoso, solo ausencia. El miedo hizo el resto. El capitán, acorralado por la sed y la vergüenza, ordenó un asalto nocturno. Sin pausa y sin piedad, dijo, como si el mundo obedeciera su tono. Los suyos arrastraron las botas, contuvieron el estómago y se lanzaron en fila. Bajaron por un callejón oliendo a humo viejo. Tropezaron con cuerdas invisibles, con tachuelas escondidas en el lodo. Cada tropiezo arrancó un juramento. Desde las azoteas cayeron piedras envueltas en trapos para no sonar. Cayeron también jarras de agua, pero rotas, derramando su burla fría. El cuerpo de un realista se empapó de esa agua inútil. Dijo un nombre y nadie lo escuchó. Cuando intentaron prender mechas para incendiar una puerta, un chorro de arena las ahogó. El portón se quedó negro y cerrado. Desesperados, apostaron por la carretera grande, la de ruedas grabadas por siglos. Ahí estarían a campo abierto, dijeron, y ahí acabarían con toda emboscada. Los esperaban álamos altos que murmuraban con el viento. En la cuneta dormían aparentemente troncos viejos. No eran troncos, eran vigas sujetas con cuero, listas para soltar una avalancha controlada. Cuando el primer cañón pasó, la viga se movió y el cañón giró sobre sí, como animal herido. En ese segundo, el aire se llenó de polvo y las voces de mando se volvieron gritos sin dueño. Los mexicanos saltaron desde el borde, ojos afilados, y la bayoneta perdió su honor. El campo abierto se hizo pequeño, lleno de sombras ágiles que sabían cada hoyo. Intentaron también comprar fidelidades. Hay recompensa para quien señale los pozos, ofrecieron, levantando bolsa. Las miradas fueron duras. Hubo quien escupió sin rabia, solo con la certeza de que no hay precio para el agua en tierra ajena. Una anciana se acercó, mostró una llave vieja y dijo, «Esta abre una puerta que ustedes no van a ver». No era puerta, era confianza. Al día siguiente, la bolsa de monedas apareció colgando en un mezquite, abierta y sin una sola pieza. Al lado, un papel con letras vastas. El pan se amasa con trabajo, no con amenaza. El sol secó la tinta rápido. Los soldados pasaron sin aprender. La columna seguía sin pan, sin agua, sin descanso. Cada kilo de metal en sus fusiles pesaba doble. El hambre comenzó a hacer mella en el orgullo. Un sargento cortó un pedazo de suela para masticarlo. Lo ablandó con saliva, cerró los ojos para engañarse y tragó pedazos de su propia bota. Varios siguieron. El cuero sabía a camino y a vergüenza. Desde un matorral, unos ojos observaron
y se guardaron el gesto para no olvidarlo jamás. En ese mismo momento, en una cocina escondida, frijoles burbujeaban en una olla oscura. El olor no salió a la calle. Una niña removió con una cuchara larga, cuidando que la tapa no chocara. El pan se guardó en un hueco de pared detrás de una imagen, protegido por la mirada de una madre que no dormía. No faltó bocado para los que defendían. Faltó siempre para los que vinieron a mandar. Los realistas planearon tomar una colina donde alguien les dijo que había un manantial. Subieron con paso decidido, la lengua ya pegada al paladar. Al llegar, la tierra olía a humedad antigua. Cavaron con ansiedad. La pala golpeó madera de nuevo. Rieron. Se tiraron encima, arrancaron la tapa y recibieron un chorro de aire fermentado y moscas. Dentro, una tinaja rota, un recuerdo del agua que así les negábamos. Detrás de una roca, un insurgente torció una sonrisa breve y siguió apuntando. No buscaba gloria, buscaba que se fueran. El primer disparo pegó en una cantimplora, la reventó y el agua se fundió con el polvo, formando barro inútil. Cada gesto era una lección. Aquí el agua no se vende bajo amenaza. Con los días, las botas españolas se hicieron barro y los uniformes, harapos duros. Las charreteras se quedaron enganchadas en ramas. El brillo de las hebillas atrajo balas. Algunos envolvieron metal en trapos para no delatarse. Bajaron la voz. Los más soberbios se reconocieron humanos ante el dolor de la sed. En una quebrada, uno se arrodilló frente a un charco donde bebían burros. Metió la cara y bebió sin respirar. Se levantó tosiendo barro. Nadie lo ayudó. Detrás, un machete golpeó una piedra para avisar. La columna se tensó. En el borde, una figura de sombrero ancho aguardaba, inmóvil, como árbol. El capitán entendió al fin que no era una guerra de uniforme, sino de suelo. Intentaron marchar de madrugada, confiando en el frío. Caminaban sin mirarse, las nubes bajas como techo. La humedad helaba anclas en las pestañas. Al cruzar una arboleda, una cuerda les rozó el cuello. No fue horca, fue advertencia. Retrocedieron y entonces cayeron los primeros disparos, apuntando a botones, a hebillas, a manos, no al pecho. Había una deliberación en cada tiro que dolía más que el impacto. A un lado, jinetes invisibles hacían sonar cascos en 3 lugares distintos para marearlos. El capitán ordenó avanzar hacia el sonido más fuerte. Allí no había nadie. El verdadero golpe vino del costado, bajo, a las corvas. Cuando intentaron formar, ya no quedaba formación. Quedaba polvo y ojos que lloraban por el humo. En una barranca profunda, el plan final se tensó. Los invasores necesitaban cruzarla para volver a la costa. Hicieron un puente de tablas con clavos apurados. Parecía firme. No lo era. La madera estaba humedecida por la noche y por manos que sabían dónde mojar. A mitad del cruce, un tronido anunció que la estructura cedía. Los cañones quedaron balanceándose como grandes bestias atrapadas. Desde arriba, sin prisa, cayeron piedras calibradas. No enormes, no descontroladas. El tamaño exacto para romper ruedas, no cráneos. Queríamos que regresaran contando la vergüenza. Un oficial se sentó en la tabla, cubrió la cara con las manos y ya no fue el hombre que se burló del palo con herrumbre. Era un hombre con sed. Cuando al fin pidieron ayuda en voz alta, nadie respondió. El eco devolvió sus voces gastadas. En el horizonte, polvareda de refuerzos que nunca llegaban. El ánimo se volvió sombra larga que les seguía. Buscaron sombra bajo mezquites pequeños, y ahí se toparon con ojos grandes que no parpadeaban. No eran animales, eran nosotros, inmóviles. Un disparo cortó una cuerda y una bandera extranjera cayó, su tela sucia de barro mexicano. La levantó una mano morena y la dejó a un lado, sin ceremonia. «Aquí no»,
dijo alguien sin necesidad de alzar la voz. La orden fue clara: seguir negando agua, pan y descanso hasta que el orgullo invadido se fuera solo. Aislados y agotados, intentaron parlamentarios. Llevaron paños blancos manchados de viaje. Quisieron hablar de honor y arreglo. Del otro lado, nadie se escondió. Hombres de mirada dura y mujeres con rebozo alzado los recibieron sin bajar las armas. Agua para los heridos, pidieron. Los que vinieron a imponerse se atendieron solos, respondió una voz que no dejaba huecos. Les dieron un cuenco pequeño, no por concesión, sino por humanidad que no se negocia. Al regresar, la tropa supo que el mundo había cambiado. Ese país al que vieron como patio ajeno tenía reglas propias. Por la noche, durmieron sentados, soñando con fuentes que no les pertenecían. Despertaron con la boca más seca. A la mañana siguiente, intentaron una última carga. Músculos en llaga, ojos en fiebre. Vinieron al trote, sables arriba, expectativas rotas. Del lado mexicano, nadie se movió fuera de tiempo. Esperaron el ruido crecer, la respiración enemiga acercarse, el brillo del metal anunciando el golpe. En ese filo, dispararon una vez, abajo, a las patas de los caballos. El polvo se levantó y los sables se quedaron sin brazo que los guiara. Los que quedaron de pie encontraron machete y garrote. Lucha corta, respiración de hierro contra hierro. Al terminar, las manos mexicanas ataron prisioneros con reatas usadas para animales de carga. No hubo fiestas, hubo silencio. Un viejo recogió una bayoneta y la puso en el montón de metal inútil. Las crónicas dirán nombres y fechas. Aquí hay otra memoria. El olor agrio de uniforme mojado por sudor y no por río. El tacto de la madera chamuscada en una puerta que no se dio. El sonido de un niño que dejó de respirar un segundo para que un soldado pasara sin verlo. Todo eso queda. Los invasores aprendieron que este país no se rinde por decreto ni por desfile, que la sed aquí la controla quien ama la tierra, que el pan aquí se comparte solo con quien lo amasa con las manos limpias. Cuando se fueron, no dejaron victorias, dejaron herrumbre y silencios largos donde antes hubo risas. Calle tras calle, vereda tras vereda, México sostuvo con uñas y colmillo lo que es suyo, no siempre con armas nuevas, casi nunca con botas finas, con machetes gastados, fusiles viejos que disparaban derecho cuando la mano era firme, cuerdas tensadas con ojo de leñador, pólvora contada como oro, pan guardado como promesa. España vino convencida de que mandaba el papel, y aquí el papel se volvió ceniza. Vino a pedir obediencia y encontró resistencia que no hizo ruido de tambor, sino de corazón. Se fueron sabiendo que en México el agua, el pan y el descanso se ganan con respeto, y que quien llegue creyendo que esto es suyo, aprende con sangre que aquí nadie entra gratis. Suscríbete